Nyob zoo os cov me nam txiv suav dlawg. Hnub no kuv tuaj muab tshuaj coj mus qhwv kuv tus nyaab txhais tis na. Kuv tuaj rau pem hav zoov no lawm os. Ces kuv yuav tuaj muab tsob tshuaj, ces tsob tshuaj nws yog tsob no na. Ces kuv qha rau peb cov nam txiv sawv dlawg nrug saib tsob tshuaj ntawm no kawm coj mus ua kev paub kev kawm ua tshuaj khu rau huv yus txiv tuab neeg os. Tsob tshuaj ces nws yog tsob no na. Cov nplooj zoo li no, es tus keev zoo li no na. Cov keev es zoo li no. Saib ne, cov keev nws thooj li no, es nws yog tsob no ne. Yog tsob no, cov keev nws zoo li no, es cov nplooj ces nws zoo li no na. Niag, es kuv tsis paub hais tias tsob tshuaj no npe hu li cas tab sis hu raws li tsob tshuaj kws nws cov nplooj hab nws tsob ntoo ntawd nws ua paaj, ces hu raws li kws tsob paaj na, ces kuv muab tau lus ntawm no ces nws ua paaj li no na, ces hu ua saab saw nyaj no ne. Ces nws cov paaj no nws dlai zoo li no, es zoo li kws txuj saw nyaj dlawb dlawb, zoo li txuj saw nyaj li no ces hu ua saab saw nyaj no xwb. Ces kuv tsis paub has tas lub npe hu li cas es kuv tsuas paub tas hu li ntawd xwb. Es tsob tshuaj no ces nws tseem ceeb heev kawg nkaus rau peb siv yoom os. Tsob tshuaj no nws ua ntau yaam tshuaj ne. Qhov thib ib ces mob tes mob taw, cia li mob xwb ces muab coj lug qhwv los zoo. Thaum kuv cia li mob mob kuv txhais kuv taw, es kuv txhais kuv taw cia li mob mob sau qaum taw, cia li o lab ploog xwb, tsis paim tsis to qhov tsis ua caag hlo. Ces kuv nam cia li ua npau suav pum has tas muab tsob no coj lug qhwv no ces kuv nam ces cia mus muab tsob no coj lug kuv qhwv taag ces cia li zoo lawm. Muab dli cov nplooj, cov nplooj xws li cov mos mos no es muab coj lug tsoo tsoo mos mos li ces muab ci suv, muab nplooj qhwv muab ci suv so ces muab coj lug qhwv xwb. Ces yog nws zoo ces yog nws hum no ces nws cia li nqig lawm xwb na. Es kuv qha li ntawd rau peb suav dlawg. Xws li tej tig tej mob tej yaam cia li mob, nyob nyob cia li mob xwb, tej tig tej taw los kuj ib yaam nkaus cia li mob xwb ces muab coj lug qhwv, cia li muab coj lug qhwv li kws kuv hais taag no. Ces nws yog tug kws huv no ces nws cia li zoo lawm xwb. Qhov thib ob ces tseem paab tau rau peb mob ncauj plaab lossis tsaug tis tsaug taw, tej saub ntshaav dlhav tsis zoo los muab coj lug rhaub, coj lug haus, lossis muab coj lug tsawg nqaij noj los kuj zoo. Tsob tshuaj ntawm no kws nws twb muaj nuj nqis paab rau peb ib yaam nkaus li ntawd. Es kuv tsuas qha raws li kws kuv tau siv hab kuv paub xwb. Coob leej ntau tug suav dlawg puav leej qha ib yaam nkaus hab, tab sis nyag ho paub moog nyag ib yaam es nyag ho qha raws li nyag paub, es kuv tsuas qha raws li kws kuv paub. Ces qhov tseem ceeb kawg ces yog ntawm kws yug mob tes mob taw ntawd ces yug cia li muab coj lug qhwv ces twb kuj zoo heev lawm hab. Ces kuv tau siv yoom dlua lawm, ces kuv muab qha rau peb sawv dlawg cov nam txiv txhua tug na. Es yug twb tsis muaj nyiaj mus khu rau txiv tshuaj los yug ho, tej yaam kws yog yug twb paub tas nroj tsuag nyob rau yug teb chaws muaj ces yug tau muab coj lug siv yoom na. Ces kuv muab qha li ntawd rau peb cov nam txiv sawv dlawg os. Yog leej twg teb chaws muaj no los muab coj lug siv los tau. Yog ib qho yog ntawm kws mob ncauj plaab lossis yuav muab coj lug rhaub haus tej ces yog tas tsis muaj no los kwv tij neej tsaa nyob rau hauv twg muaj no los paab muab ua tshuaj qhuav es xaa mus rau los tau. Ho yog cov kws nyob rau hauv zej, hauv yus lub teb chaws yus tej hav zoov muaj no ces yus yuav yoom thaum twg los yus mus muab los kuj tau. Hos yog tas leej twg lub teb chaws tsis muaj es pab xaav yuav no ces hu rau kuv los kuv pab muab los tau, peb teb chaws muaj ntau hab cov tshuaj no. Es kuv muab qha li ntawd rau peb, ces kuv muab qha li ntawd rau peb sawv dlawg cov nam tsev, sawv dlawg thoob qab ntuj, sawv dlawg coj mus siv yoom. Yog cov kws paub lawm los paub ntau tshaaj lawm los tsis ua caag es kuj siv tau mus, hos yog cov kws tsis paub no los ho coj mus kawm siv ua kuab tshuaj paab rau yus tsev tuab neeg, paab rau yus tus kheej. Es ua neej nyob, peb lub ncauj has tas nyob zoo nyob zoo tab sis yus nyob kuj nyob tsis zoo hauv yus tus kheej, ces kuj raug kev mob kev nkeeg txom nyem ntsuav hauv yus lub neej. Tab sis kwv tij neej tsaa hu xov tooj tuaj tas mej puas nyob zoo os no ces yus teb tas peb nyob zoo os, peb tsis muaj li cas peb nyob zoo, tab sis hauv yus lub neej ces hauv yus tus kheej ces yus twb npua mob ntxag, kws tsis pum qeej has li cas, tsuas tshuav txuj sa tsis tu tas tseem nyob zoo xwb. Es yog yus muaj no ces yus paub no ces yus ho muab coj lug siv yoom ces ho yuav paab tau rau yus tus kheej, kuas yus ho tau zoo nyob ntsis. Ho yog tas yuav kuas yus ib txwm es tsis muaj mob hlo rau huv yus tus kheej no ces huam no peb tuab neeg Nplog teb ces yuav tsis muaj leej twg yuav tsis muaj ib yaam mob li os. Sawv dlawg nyob zoo os peb cov nam tsev sawv dlawg, ces kuv muab qha rau peb sawv dlawg coj mus kawm ua kuab ua tshuaj li no. Es kuv thov txhawb zug rau ntawm peb sawv dlawg lub dlaag lub zug kuas tsis txhob tu sab os, muaj qee leej qee tug ntshai tsis paub tshuaj hab ces hab raug kev mob kev nkeeg ces nyuaj nyuaj sab kawg li, twb tu sab kawg nkaus li los tsis pum qeej yuav ua li caag. Txawm tus nyob dleb hab nyob ze los yog mej pum lawm ces mej ho mus nrhav haav zoov haav tsuag saib puas muaj, muaj no ces mej ho muab coj lug siv nawb. Es nws zoo li no, nws tawm lub paaj ces nws dlai zoo li no, kws mej pum no, ho cov nplooj no ces nws zoo li no na. Ho yog coj lug qhwv tig qhwv taw los kuj tau, ho muab coj lug tsawg nqaj noj lossis muab coj lug rhaub haus los kuj tau. Yog tas muab tsawg nqaj no ces kuj zoo heev hab, tab sis yus ib txwm nqaj ces yus tsis muaj ces yus tsuas yog tsawg tau ib ob zag xwb. Yog tas yus muab coj lug rhaub ua dlej haus rau kev noj kev xyoo no ces yuav paab tau rau yus hab yuav yooj yim rau yus hab. Ces ua li ntawd xwb, es kuv qha li no rau peb sawv dlawg os, es nyob zoo na.